Avèk nou, donk, sé le garson, in, Gramoun Zazo, sé René. Ouais, René. Koman i lé, René ? Bin, lé la, dousman, dousman. An form ? Ah, kan li bout, li di lé an form. Pikan, moin la koni dopi kan zot lété Tanpon. Kan Radio Pikan lété formé Tanpon. Apré, a in moman doné, nou, kom nou lété in ti pé avèk tazantan, li la désid de vnir isi, nou la di, bon, nou donn in plas pou instal Radio Pikan. Donk, Radio Pikan lété instalé la, dèrièr la, kom ou voi, dan vié ti kaz la. Donk, la tourné, la roulé, la roulé, la roulé. In pé kom Gramoun la di aou. Gramoun la di aou, Radio Pikan té la. Bin, Radio Pikan té la, Allée David. Allée David, nou la rès la pandan in bon moman, mi rapèl pi konbien d'tan nou la rèsté égzaktoman, mé li la tourné, tourné. Apré, kan la sort dan vié ti kaz an tol la, zot la mont in ti trik zis anwo la. Zot la rès ankor in pé d'tan, doi pétèt omoin 5, 6 an. É apré, zot la désid partir, zot la parti laba, Tèr Sint, laba shé, koman i apèl sa ? Bazin Plat, Bazin Plat. Bin, éfèktivman, bin, nou la koni Pikan, nou la tourn in pé avèk. Radio Pikan, kan té la, lavé in group té bien soudé a lépok la. Mi rapèl, nou la mèm plant dori avèk Radio Pikan té la. Nou té bat dori, nou té fé kabar, bin, bann promié kabar la fé la. Sa sé Radio Pikan, sa. Koméla tout boug i di aou kabar, kabar. Oui. Mé bann boug la fé, la komans kabar isi, sé Radio Pikan, la mèm zis dèrièr ou la, la fé kabar, té la, mi rapèl la plin d'shoz ke lété la, ziska in moman doné, ke mi koné pa si néna sèrtin boug la di aou, é Jean-Marie Tjibaou, lété invité isi, Jean-Marie Tjibaou la, ni zis atèr la. Zandarm té dan koin, dan zèrb la pou véyé, pou oir si la poin mouvman, kosa pou fé koi ke se soi. Mé mi vé dir, Radio Pikan la, sa sé in afèr ke la fé ouv bonpé kréol lo zié, sa. Amoin mèm, mi vé dir aou, la aport amoin bonpé d'shoz. Apré, dan se tan la, bin, mi té fé in pé maloya. Nou la kontinié maloya, té tourn, tourn in pé a droit, a gosh. É bin, sé konmsa. É ziska mintnan, Radio Pikan lé la. Nou, na sèrtin az, ou gingn pi kour dèrièr partou. Mé kan i parl aou Radio Pikan, ou néna plin d'souvnir dèrièr, ou konpran ? In souvnir ke la mark aou vréman dopi ou la koni Radio Pikan, é se souvnir lé touzour la mèm, la fini viéyi, mé lé touzour la mèm. Déza mèm le fèt de fèr, bin sa, kom mi parl aou talèr la, kabar, bin sa té fé, nou té fé kabar la, té la, nou la pri in moman doné, nou la sort dan kann la, nou la mont la-o laba, nou la fé kabar, nou la té regroup in sèrtin nonb de pèrsone, bann jenn, koman té fièr parske navé poin tousala. É sa i aport aou kékshoz. Mintnan, kom mi rovien di aou talèr la, kabar néna partou. La poin d'ot radio la amenn sa partou. É konmsa, tout zafèr la démaré, mèm maloya la déklansé. Mi gard mintnan, mi rapèl Bastèr té vien komans son group, Bastèr té vien la, é té tourn bien. A lépok la, lavé in sèrtin, an plis, plin d'shoz Radio Pikan té fé. Mi rapèl ankor in ot shoz, sé ke ladan, navé plizièr pèrsonalité. Lantant maloya lété la. Mon marmay, défoi, té avé in pé difikilté dan kour matématik. Ou lavé boug pou donn aou in koudmin, pou èd aou. É sa, sé in afèr, i rès gravé. Bin, mi vé dir aou, le promié moun la donn in koud pous, sé dé boug Radio Pikan. Lé Super ariv ziska 40 an. Lé pa bonpé de radio, défoi, i ariv 40 an. Nou tienbo ansanm, nou larg pa. Non, mé sé